Oke guys, kali ini kita akan unboxing paket lagi guys. Apa itu isi paketnya? Oke, kita simak sama-sama cuy. Ya, ini dia cuy, sebuah mimis lokal ya. Kita dapat bonus juga 2 mimis tes sampel. Yang ini 14 grain GMI 4,56 kalibernya. Ini ya, 14 grain 4,56 kalibernya, sama 15 grain 4,54 kalau nggak salah ini. Oke, kita buka dulu cuy. Ya, ini dia ya cuy, mimis QSS Slug Extreme Long Ring 15. Ini kemarin pesen yang ukuran 15 grain kaliber 4,54. Isinya 300 piece. Minusnya kayak gini tuh, lihat biji. Ya, kayak gini. Rapi ya cuy. Ini model holonya agak apa ya, agak nggak begitu dalam ya cuy, model holonya.
Ini kemarin beli harga 115 di TikTok Shop ya. Keren-keren. Kalau yang satunya sampel yang 14 grain ini model GMI ya. Ini beda cuy, model swaggingannya beda cuy. Kalau yang ini modelnya lonjong gini. Sama rapi juga ya cuy. Oke, kita bandingin dengan Mimis yang sebelumnya saya pakai. Ini Mimis yang sebelumnya saya pakai ya cuy. Modelnya kayak gini. Kalau model kerapian hulunya lebih rapi ini ya cuy. Tapi nggak tahu kalau ini akurasinya gimana. Kalau ini udah kebukti sih. Oke. Ini kalibernya itu 4,53. Yang ini 4,54, ini 4,56. Oke, mari kita tes cuy.